Is cosúil go bhfuil muid beo hena féin dí riomh seo bhríon agus i neomh tá muid ag caint faoi Donald Trump mar a bhíon muid gach lás cosúil. I neomh tá muid ag caint faoi chéad bhliain an uasail Trump agus mar a deide leis trí chúile bhain taca sin a tacaíochtaí. Agus tá a baint a chuid is smó dena tóidimí seo ó litreachaí a tháinig isteach go dtí an New York Times tamil ó hin ag molú Donald Trump agus folas ithe. Fáil síl na litreachaí seo faoin cheantaidil fís chutzpá agus roint testosterón. Ní chuisin i naidh an chutzpá agus an testosterón. Ní bheith mar róithínte faoin fís sin. Ach cibé tugan na litreachaí seo léargastóin mar atá lucht tacaíochta Donald Trump ag smaoinemh. Ag gédal síos tá scríbhneoid amháin ag cuimhnú dúin, ag meabhrú dúin, go bhfuil ambastaid bhealaí ceá ag go Jerusalem. Níl is gom cén difriocht dhéanú sin a bháin go bhfuil aitheantas nua feite ag Jerusalem. Ní féidir chur an naidh ach gur aithríú choras cánach na Stát Aontaithe. Ní bheith mar róithínte go dúirin leasú cánach ché gur bééis sin an téarma atá go leor daoine gúsaid a chóidú cánach gan dabhairt. Deir an scríbhneoir chéanna go bhfuil Donald Trump ag dul a daithí ar an Eifig, ag dul an iarúint a chuacht mar Uachtarán. An chéad rud eile deir se ná go mefrig tuairt faoi an bheoin teidlíochta sin. B'éidir go bhfuil deafán géad den tuairim sin féráilte. Má tá fiche bliain oibre déanta agat agus tú gortathe anois nach chuil tú deidil rud a cínt. So is sé tá rán deir go bhfuil an neommarcha teidlíochta an ach bhfuil ní cheasa ar san nóna é. Bliain chuid mhaith de ná den bhain taca Donald Trump mar rinne atá baint clétí as lucht leasa Washington ach má sé tá lucht leasa Washington ag dul in iarúint Donald Trump freisin agus dar liomsa níach lucht na bunaíochta níos serví a riamh go dtí seo cibé. Tá Bliain chuid mhaith bunaíocht an dá pháirtí a bheith faoi ruaig, sin bhfuil an ruaig chorra orb agus gur nachhfuil an lucht seanmhonathe sin I réim níos mó. Ní aon tóin lei sin nach sin scéil eile. Lití éile thugann le fios gur bhótáile an duine seo é naidh Hillary Clinton seachas son Donald Trump ach mar sin féin tá níos mó dianta ag Trump bhd níos mó ná mar a bhí sé ag súil leis.
sé churann sé náide híránaí Mheireachá ach deir leis an leasú chánach a dhéanam. Bhuaigh sé an Stát Islamach san Iarrac, ní meamlán cinnte gur bhuaigh sé sin an Stát Islamach. Tá sé tar éis brethúna cumadacha a bhrú tríd, tá sé tar éis túsáite a thuairt do híránaí Mheiriceánacha thar inimircí. Tharang sé na Stáit Aontaithe amach as comhaontaithe donna, dar le chéin duine. Agus tá sé tar éis deire a chur le rialacháin dimilteacha. Ní módín mór rialacháin mise a chuirid, ach feicim an táhacht na rionteach op. Rialacháin faoi dearan nach bhfuil nimh na hefnachí níos mó mar hampla. Ach, sin is géile eile. Tá brú, fíorhrú á choraige an góré thuaidh agus an Íráin, cén chuí an Íráin. Tá sé tríis áisínteachtaí a bhí asmacht, céadí sin ní is agam. Sríanta chur na háisínteachtaí sin agus airille. Sin na méid tar se. Más gá fear teantáasach bromúdrásach gáifach mar Donald Trump chun an job a dhéanamh is má ána a déir an scríbneoir seo fiú más bulaí siarholaí gan staanna é. Scríbneoir eile. Vótáil sé son Donald Trump agus vótálach sé a an ríis. Is léir gur vótáil sé an margheall na déanlaí. Tá sé tín tarseach dar leis faoi folítíocht na féiniúlachta a bhíonn sarsúil ag na déanlaí agus an coimhlint eicmach atá siad an cothú. Bítear bhfuil chuid in cheart an sin. Agus an siar harcaisniú tá lucht an fáirtí déanlaí a dhéanamh na cólachtaí agus lucht rachmuis. Thiúr sé ráta íseal mar sin féin do Trump as a fersantacht agus as a bheonn. Ach tá áthas margheall chláraibhre Donald Trump atá tuairt spreagad an airnáil príomhaideach a ícin chláir leasa na néanlachach muise. Agus nach má tháinig ar se an rúnaí éideachais nua. Scéal eile. Bhí tá áthas margheall an athrú seismach i dtíobh polasa seachtracha a bhí meata lagmhisniú lagspreidú agus claireach ar leis agus a thug ochtach agus misneach don náhaid. Don an náhaid ina measc an tín an rúis an chóré thuaidh agus mílistí an bhean méidir. Tá sé son freisin corchaige scafanta nua a dtíobh sláándáil teorainn agus inimirc mí leathuail. Bhean ag scríomh litreach ghearr son Trump deir sé go raide go mbeidh leis an Uachtarán Trump ina folasathe chuireann síos na meáin mar chearta an oilc. Smailm sin mar téirma agus ar nó sin mar I bhreanaí an lucht na heiti deise
na meáin na léhananta seo a bháin Fox News agus Breitbart. Bhótáid eile rinne breis agus 5,000 gluoch telefónaid se son Donald Trump. Tá anáthe go háidethe marial Jerusalem. Ellen Mackler is an duine seo. Mackler. Áthas go bhfuil an Stát Islamach cloite ag America. Plean an íláidre ina an chóré thuaí agus an Íráin. America haringt as agriochtaí cloantas na Náisiún Aontaithe, meast an bhratach agus don dlí. Tugann an duine seo Ellen Mackler le fios go bhfuil a New York Times féin cloanta ina Donald Trump agus an cloantacht seo forleatach san Uachtarán. Ceann go leor. Scríbhneoir eile ag tuairt le fios gur féidir chláraibhre Donald Trump héachtú síos go dtí sláindáil náisiúnta agus fás ec na múil. Agus más iad sin na slata túis deir go héachtach le Donald Trump. I sé dear an duine seo churann sé olcar dhaoine, banan sé cléití as daoine ach breanaítear don duine seo go bhfuil an túsal Trump I dtí go maith. Scríbhneoir eile ag tuairt le fios gur ag tuairt le tuiscint go bhfuil náisiún sophraiste, náisiún leochaileach tiontaithe ag Donald Trump ina náisiún scafánta nó leochaileach. Raibh Trump bhí faitís Mheiriceánaí raibh luaineacht nó guagacht de haisir bith nó míthacrocht de haisir bith. Anis fáiltíonn sé raibh an luaineacht céanna. Nílim se ró rafa leis an luaineacht seo leis bhírinne rá bearlam gan íalach a bheith orm bheanúisteach sna suíomhanna nuaíocht a gach óireach le féchaint bhrú Donald Trump an chnapa dearag, an crapa dearag go fúil. Ach, dar leis an duine seo tá cosa faoin bheantraíocht, faoin antraíocht, tá bora súntasach in servíochas, Peter, dóchas misneach, agus bailóidhe na capitlithe dar leis. Agus is chomhalamh le airgeadais in oscail, scríbhneoir seo. Scríbhneoir eile ag tuairt le fios go raibh faitís go dárlócht thubaiste de bhar tá Donald Trump. Ach bhí dóchas aige, bhí súil aige go bhheadach an dá chríomh eile den rialtas sríanna chaneáile. Tá iontas chum maithe sa deir leis an Uachtarán Trump. Feimíonn sé go maith faoi bhrú agus go háidethe faoi dhéarcháine agus sé deire agus sábháil leis sin agus as seo tá géileagar na tíre ag bora
tá an ráta diastaíochta anaisiil, tá an stochmhargaige ag ardú as cuimse, tá chánachaí níos ísle, níl íochail Hiránaí íoc as áracha sláinte níos mó, ach fágann sin nach mai áracha sláinte acu níos mó. Tá an Stát Aontaithe tugann sé le tuiscin sa deire go bhfuil chláraimbre ag chuidhmhaide na tráchtarí agus gur go bhfuil a gléantocht soiléir. Scríbneoir eile gur meabhrú dúin go bhfuil an Stát Aontaithe sáirithe, buailte, agus ag fáilte roimh fós mánaigear na Stát Aontaithe. Ní raibh ché mar a tharlóí sé sin nach má tharlaíonn nach maith rud é. Tugann an scríbneoir céann le tuiscint go bhfuil an túsal Trump ag coronnaí éiliú agus camailéireacht in Washington an dá híomh. Tá riméidir a scríbneoir seo faoin tacaíochta tá áthórtaigh Donald Trump do Israel. Fíor riméidir sé faoi Nikki Haley's na Náisiúin Aontaithe. Ní orthain an rud céanna ach, well, sin é deir an duine seo. Admhaíonn an scríbneoir seo nach daanaíonn an gilcaireacht léithe. Tá sé páistúil agus leanabhaí agus íslíonn sé caighdeán na díospóireachta le líon dó bheith ag mille agus ag trúiliú éifig na Uachtaránachta. Ach ní mór dar léithe do na meáin a bheith níos coisiime agus níos féráilte ag daileáil leis. Scríbneoir eile ag admhail, mar atá chuidhmhaid in na scríbneoirí ag admhail, gur duine citoch tútoch garbh é. Go bhfuil sé drochbhéasach míbhúinte, díbhúinte, gáirsúil agus gréasta. Go bhfuil sé aineolach agus dál. Ach le cabhair a cháirde tá sé ag tuisliú agus ag stábhaileach trí Uachtaránacht a bhfuil a gairí go maith leis. Nílas agam. Meabhríonn an scríbneoir seo dúin áfach gur fearr agla a bheith roiine rót seachas grá a bheith acu duit. Scríbneoir eile ag éon tú le chuidhmhaid rétric an úsal Trump go raibh an tír ag titim síos dámhach ó hí forréigean agus a lehéid de. Go raibh neomórcha chlásán faoi éagóir pólíní agus a lehéid. Nílas agam. Idir an dálín scríbhann an duine seo nárthaitin na carrachaí tearmainn seo leis go raibh siad éagórach Saoránaí Mheiriceánaí iad féin agus go raibh clú na Stát Aontaithe mar thír fáiltiúil ag deanna dochar do leas na Stát Aontaithe féin. Sin guma aimhleas na Stát Aontaithe a bhí an clú fáiltiúil seo ag feimimiú. I sé labhraíonn an túsal Trump go míchaí agus go míarúnach an tá mar fad ach cé go bhfuil focail tábhachtach
is maithin an do chóirtheacht agus an luaineocht seo mhaith mar ní féidir lena náidí troideanna well, beidir gur fíor sin. Scríbneoir ag scríb as áite cínt faoin tua in Nuamhrach agus ag glamhsan faoin chaon ar chuirú saidúirí thar lear le tíochttar éis ceoratha coscartha mílte. Marial Huiscí doléire beidir tacaíonn an duine seo leis an Uachtarán Trump le lán crí. Ceacaíoil, bíoch aige. Scríbhann duine eile grárad cianna gur duine gréasta míbheasach go háide in dhiilcí ach tá an Uachtaránacht níos saoir ná na gilcí agus deir go maith leis ag ainm nniu brethúna coimeádacha. Beidir. Tá sé tríos áirdathe forghníomhathe Barack Obama a chur ar neamhní. Tá sé tríos deire a chur le rialacháin tarsúla. Ní sagam cadíad a bháin gur cholamar go nearna sé iad seo. Agus tá sé tríos bille cánach a chur tríd bhaith ar leas dhéile gur Mheiriceán. Beidir duine eile ag rá nóra idir go maith leis an Uachtarán ó híh airgeadais go fóil. Tá fíocht náisiúnta dochar náisiúnta nach tá dochar náisiúnta ina chúisimní dó ach tá áthas marial ar an méid áirdathe forghníomhathe atá deanta aige. Muise. Agus an chaintear deirnach ag caint faoin áthas atá aige gur chuir sé áirdathe forghníomhathe Barack Obama ar neamhní. Is maithin an chorchaige trodach aineasach atá aige in aine naonlathach go háidithe agus iad ag bachóireacht sa chógáil. Ní caintear siadúil a dúin an duine seo sin, ní duine slímántathe ó híh cainte ach dar leis tá sé níos Aontaithe ó híh cainte muise. Aontaithe. Beidir an scríbneoir céanna ag chlásam faoi chorchaige a New York Times. Céim fág bhfuil a New York Times ag lorg litreachis mar seo do Donald Trump agus ní do Barack Obama. Cén fág gur singlí ómach Donald Trump agus a bhótóirí ní frícannaí iad na bhótóirí seo dar leis a scríbneoir. Meabhraíonn an duine seo dúin gur tharla an na laidathe cánach go bhfuil an geile gur faoi mhora tá stochmhairge faoi mhora tá Níl Gorsuch sa chuairte Uachtarach tá Ardaine thar bar ag a tír atá mórálta agus atá dingmháilte agus dígrasach ó híh dlíthir tíre a chur a bhaim. Tá gairí go maith leis an Uachtarán Trump dar leis an duine seo go háidithe agus é faoi bhrú leanúnach ó na meáin. Meabhraíonn sé go háidithe the New York Times
gur dar leis go bhfuil a New York Times tudéis fiú corrigéil na neamh chloiantachta séginnt agus a chur leataíh agus nach bhfuil siad obeach túil níos mó idir gur fíor sin. Níl agam ach sin chuirsís gear má moltaí atá faite ag an Uachtarán Trump I bhfuirim litreachaí seolúisteach go dtí New York Times le déanaí. Fís chutzpá agus teististarón bailúir. So sin méid gos guim gachrá oribse gos tásúla go mbeidh muid a cancel chéile ríis ar a bhhaid. Slán.